Cov niag ntsis nrhav koob thiab, nroj nyob hoom thiab, zaub ntsim thiab, tshuaj kab raus na, coj los sib hau noj ua ke li no yom. Noj cov no nws tseem zoo tshuaj pab rau yus lub cev thiab noj ntxhuag mov thiab no. Tej zaum ib txhia mas lawv yuav tsis xis yom, tab sis yus noj rau yus lub cev yus tus kheej kuj muaj kev zoo tshuaj ntau tsav ntau yam rau yus lub cev thiab lawm. Peb txom txom nyem ces peb noj li no xwb na, noj li npua noj xwb na, cov me phooj ywg. Daim npub nrad yog kuv daim os, daim tim no yog Kab Xiab daim, daim quav nplej no yog tus nyab daim. No yog mab daum na, mab daum tuaj de nroj nrhab koob de zaub na. Twb yog hais tias tau kuv paub noj los yog kuv kawm ntawm cov mab no los, kuv yog me nyuam mab, kuv daum ib yam li lawv thiab lawm. No yog Tooj Xeeb Ham na. Twb ntsia tuaj na no. Tooj Xeeb Ham. Khib no yog kuv khib. Tsab Kaim Ham, Paj Zuag Ham. Peb tuaj mus txiav taws, kuv cov me nyuam peb ev taws los. Kuv ob tug nyuam tub luaj no xwb na, ev leej ib khib taws hwb nquag heev na, yog leej twg xav tau ua tus hlub kav tsij cooj ua ntej. Tus no yog tus tub ntxawg na, mus mas dov toj dov dawm ob peb ntxees. Sob tej tso. Kuv tus tub ntxawg mas nquag tshaj plaws li lauj. Es thib twg los yeej kawg ntog li xwb lauj. Los kuv kho seb. Hnub no kuv coj kuv peb tug me nyuam mus txiav taws, ob tug nyuam tub ntxawg thiab kuv tus ntxhais yog tus ev khib puag pem. Hnub no peb tuaj mus ev taws na. Peb tuaj mus txiav taws, cov phooj ywg, coj ob tug tub huab tais thiab kuv tus ntxhais huab tais tuaj mus ev taws. Es lawv nej tuaj mus dab tsi os? Peb tuaj txiav taws. Koj txiav puas laib taws? Dag koj tub nkeeg kuv me peb txiav koj ev sav. Nus, peb nim nyob saib xwb ntag. Dag koj pw pem peb txiav taws koj ev xwb os. Tsij los pais. Nqa nqa taws sab los zaum ob tug sab sab zoo nraug ntxiag tod li. Luaj li no tab sis nquag tas tas li lawm. Leej twg nyiam ua tus hlub na, ces tsij hu tuaj cooj thaum me me aiv no. Tsam ib pliag lwm hnub hluas nkauj muab sib txeeb tag ces nim no tsis tau. Nquag heev lauj. Pawg taws ntau mus no kuv ob tug tub nqa xwb lauj, ib pliag tseem ev ib leeg ib kawm mam thaij rau nej saib lawm. Peb tuaj noj fawm, ntuj los los nag li os, tag kis no peb los noj fawm rau pem lub hab, pem Theeb Thais pem no. Lawv tseem tab tom ua. Peb nqis los lawm. Pab tsi laus? Mus dab tsi laus? Puas zoo? Zoo nkauj heev li na. Ua pob tsuas no kuv tuaj txog thawj thawj zaug zaum no. Yog li mas zoo heev, tuaj thawj thawj zaug zaum no li. Koj ne Kiab? Los zoo heev. Koj ne Tub Huab? Nej tuaj mus dab tsi laus? Nej coj peb mus nce saum tej saud dab tsi txaus ntshai lauj? Saib ntiaj teb los saib qaum ntuj? Los. Tuaj ntau zaus tab sis kuv tuaj puag thaum xyoo 2008, 2009, 2010, 11, 12 ntawd ces 13 no los ces kuv tsis laib tuaj txog ntua rau 2020 no. Los yog li ntawd ua tsaug na. Tseem nqis no puag haus thiab. Cov niag maum nkais no nyob hauv no na. Ob tug yawg luaj tag nrho, qab dlaj dlaj ntawd, cas mas maj luaj tag npaum, tej plaub teb ntug xwb mas kuv mas tsis tau lam luaj li lauj tub. Ua zug.